chiwui khamataiya pao. Makhaning demand masāla sarkarna tuishot hi tharsang khavai, chān khangazek khuikā khavai kasāna phāmeira da Chief Minister phungkasā Okram Ibobina hānghaira. JAC eina Chief Minister wui alungli mayā khangarok khuirā kahai thili shimkhurna Leichongbam Ibemchawui angun vākhuishok haira. Kala, displace sākahaibingwui naongarāli kachichāwui shimli masakzāmirar thura jihaira. Leikhayang ngazin, aja pao nganā ngarumsa. State hi sākhai khavai kakhalat makhalei demand masāngaraola, chān ngazeklaga tuikup khuirā khavai kasāna phāmeira da rida Chief Minister phungkasā Okram Ibobina hānghaira. Tui hi India wui khare shanao Prime Minister Indira Gandhi wui zingkum 106 kakashunga kapharā zimiksho Congress Bhavan li Manipur Pradesh Congress Committee na khamayon atamli phongkashokna. Ngaran ngayei chili MPCC President Keisham Meghachandra, CWC member Gaikhangam, MLA K Ranjit, rida MPCC wui President sākasābing kala kathānabing rāzangda Indira Gandhi wui amuli awon chikat ngarok haira. Okram Ibobina machan sangluida Indian ngakai khavai kasā Khalistan tuishotli Indira Gandhi na khangararli manglā shimān kahaina. Ana chikatmi kahai chi mathei vākharar khokha kasāli mashitkasangbingna awui chikatmi kahai chi makhamashung apong eina theingasak khavai sāda khaleina da hānga. Manipurli shokta khalei tuishot hiwui maramli pinglāk eina nganingkālaga tharsang khavai kasā atamna da ana ngarumsangda hāngluiya. Problem ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ solution ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯀꯨꯝꯕ ꯒꯅꯇꯟꯇ꯭ꯔ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯗꯤ violenceꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ solve ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ context ꯑꯗꯨꯒ nationꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥꯖꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ relevant ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ MPCC wui President Keisham Meghachandra na phenda arui phungda khalei sorkarna ot kasāli ning makathar zangda lei, expenditure kala relief camp li khangachon khamili khangatei tarākha leihaira da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯖꯅ detail explanation ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ reliefꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯛꯇꯕ ꯊꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯕꯁꯤ satisfied ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ every civil society organization ꯍꯥꯏ, inmateꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ expenditure ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯎꯆꯤ ꯆꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ reliefꯀꯤ expenditureꯁꯦ central governmentꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ or state governmentꯀꯤ exchequerꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯆꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ, reliefꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ material ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯅꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ temporary ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ contract basis ꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ Inmateꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯦ, political party ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ expenditureꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ Leichonbam Abemcha Mithitwui JAC eina Chief Minister wui alungli kacham khana khuirā kahaiwui vang, RIMS morgue wui eina Leichonbam Abemchawui angun vākhuishok haira. RIMS wui eina shimli angun khuikhaungli yaruina shongfali khayākashi khami eina ngasoda awonla chikat ngarok haira. JAC wui co-convener N Bobby na chitheimida Mithit chili khangashik leilaga phayengli aya chān ngazek khuikāda JAC semkā kahaina kala Sekmai eina Lamsang Assembly Constituency li attack sāshon kaji Kuki militants bingna sorkarna kathakwui alungli kashamshok ngasak khavai, Kukibingna Kangchup Reserve Forest, Kangchup Chiru Reserve Forest area li encroach sākahai apambing eina kathumthangwui alungli kashamshok khavai, Late Abemchali Kangchup kaphungli chizan khavai, awui shimkhurli sorkarna compensation mikhavai, kala awui shimkhurli government otpam sangmikhavai wui tuitak khuikahaina da hānga. Imphal West eina Kangpokpi District li Central Force haisālala security lapse leida khalei chili sorkarna yangsang phalungra dala demand sāhaira. Chief Minister, Rajya Sabha MP Sanajaoba Leishemba kala constituency chiwui MLA Minister Dingo li memorandum misang kahai thili angun chi vākhuishok kahaina kaji eina ngasoda athumwui demand chi kathum thangwui alungli masāmiakha yaruili ngarumlaga kapanga agitation sāhaora dala kasir haira. Honourable CM ꯅꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLA ꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ concern minister ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ social welfare ꯒꯤ minister ꯍꯩꯈꯥꯝ ꯗꯤꯡꯒꯣꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ dead body ꯂꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥ territory ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯠꯇꯅ ꯉꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ, ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ state government ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ central government ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ Relief camp li kapamwui vang naongarāli kachichāwui shimli masakzāmirarthura da Pukhrambam Lairentombi kaho displace sākahai mi akhana hānghaira. Sakzā khavai kashan kachon ngarān khamiwui vang ISTV News li Pukhrambam Daina na ayiva Lairentombi na Oinam Municipal Council Ward number 4 wui Meira Paibibingli ningkashi tuila phongshok haira. Pukhrambam Ingongcha eina Pukhrambam Ongbi Shanti wui naongalāva Pukhrambam Daina hi Oinam Government Higher Secondary School wui relief camp li pamda khaleina, laa kashong athum kakaranka chithāda pamphura khala dala ana sorkarli khangahān sāda Manipur sorkarna athumwui shimli hanungpai khavai khangarān sāmi khavai hānghaira. ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ relief camp ꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯣꯔꯤ꯫ MLA ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯃꯧꯒꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯡꯉꯤ, ꯄꯥꯡꯉꯒꯁꯨ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯅ, MLA ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Thanga Wangma Student Welfare Association na Bishnupur District wui khai kakainaobingwui vang ot sāmiki kachi District Fisheries Officer kapangsang khavai ngakao haira. Manipur Press Club li paomeibingli khararchan kasā atamli Thanga Wangma Students Welfare Association wui President Tongbram Jiten na chitheimida Bishnupur District wui rumchinaobingna matailak eina khai kakailaga okthuida khaleina, kha District Fisheries Officers bingna khalatta tongzā khavaiwui ot kasāwui vang athum tarākha chothaira da hānga. January kachāngli District Fisheries Officer sāda kharā Elangbam Rameshwar na khai kakainaobingwui vang ot sāphok kahaina, kha ali October kachāngli transfer sāthuilui kahai thili K Dineshwar li District Fisheries Officer sāda kapangsang kahaina da hānga. Ana khai kakainaobingwui vang ot masāla department china transfer policy li mataimeida ningshai sādalei kachi eina ngasoda sorkarna Elangbam Rameshwar li District Fisheries Officer sāda kapangmiluishit khavai hānghaira. Sorkarna athumwui demand chili mayangsangakha Fisheries Department wui longbing kala khai kakainaobingna kapanga agitation sāhaora dala hānghaira. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ fishery department ꯑꯁꯤꯗ transfer ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ corruption ꯒꯤ culture ꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ transfer ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏ ꯔꯥꯃꯦꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ district ꯀꯤ DFO ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ press ꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ press meet ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Lions Club of Imphal Valley na Khorambam Market wui shanao vendors bingwui vang Ima Leimarel Nupi Keithel li diabetes detection cum awareness and health checkup program singkahaira. Access to Diabetes Care kachi tuikui azingli rungkhami ngarān ngayei chili shanao 154li kakazā yangkhami eina ngasoda kazāt ngateiteidawui maramlila tamchitheihaira. First Vice District Governor Th Kisho kala Past District Governor H Manikumar la ngarān ngayei chili rāzanga. Club Administrator Dr. N Romi na matuimida program chi Lions Club wui Diabetes Month campaign akai akha sāda rungmi kahaina da hānga. District Legal Service Authority Bishnupur na Moirang Khunou Maning Leikaiwui relief camp li khalem eina medical camp rungmihaira. Camp chi Manipur State Legal Services Authority Bishnupur li ngashiklaga rungmida District and Session Judge Bishnupur N Kirtichand Singh kala District Legal Services Authority Bishnupur wui phungvabingla rāzanga. Ngarān ngayei chili doctor bingna kakazā yangkhami eina ngasoda arila khalem eina yaomihaira. Singjangmei to Lilong United Clubs Organization na Kayamgei Khagemba Youth Club li ngarumda Kayamgei Mayai Leikai Khagemba Youth Club Complex li free eye camp rungmihaira. Camp chi All Manipur United Clubs Organization na Yaima Eye Hospital Khagempali li ngashoklaga, ngarumlaga rungmi kahaina mi shākhani shikhali mikui kakazā yangmihaira. ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯔꯠ ꯅꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯂꯥꯌꯦꯡꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ Scene Writers and Play Writers Forum Manipur na JN Manipur Dance Academy li aja lairik khani release sāmihaira. Manipuri Language Advisory Board wui convener Professor Rajen Thoijamba kala Reader School of Humanities, Manipur University wui Dean sākasā Professor Nahakpam Aruna la ngarān ngayei chili rāzanga. Chatkhi Chatnadraba Aduda kaho Yaiskul Khorakpam na kakapi kala Thawai Manga kaho Manaobi MM na kakapi lila phangā kazang lairik phongmi kahaina. Writers Forum Imphal wui President Keisham Priyokumar na aja Haobam Sayabati wui Mahakpu Warouramgadara kaho lairik akha Manipur Press Club li release sāmihaira. Forum chiwui Vice President Irangbam Basanta, Reader All India Radio Imphal wui Director sākasā Dilip Mayangbam la ngarān ngayei chili rāzanga. All Kwakta Youth Voluntary Organization wui Publicity and Information Secretary M Akhtar Khan na mikashok lairik akhali chitheimida, AKYVO wui Advisor MD Khalid wui tungli, ana Kuki narco terrorist li paisa tarākha ngachonmiya da kaphen chi angayung makhalei tuina da hānghaira. Kwakta wui MD Khalid hi Kwakta li dukan kateonao sholaga shimkhurli kathak mina kachi eina ngasoda yaruiwui vang ot kasāli ngachonmi khavai AKYVO wui advisor sāda kapam mina da hānga. KCP wui Information and Public Relations wui Deputy Secretary M Punshiba Meitei na kaphen chi makhamashung tuina kachi eina ngasoda Khalid wui tungli group china kachikathā shaikhutluiakha ot masālui khavaila hānghaira. 69 Battalion CRPF na IGP Manipur and Nagaland Sector wui supervision azingli Loitang Leikinthabi village wui eina kapangkhui kahai mi makuda kathumli kachāng akhawui tailoring training khami ngarān ngayei haophok haira. Chili langmeida Koirengei wui Poirei Nawakonli solar street light la install sāmi haira. Lakashong Dyna Football Club Keishamthong Haodam Leirak lila football kits yaomi haira. Ngarān ngayei chili 69 Battalion CRPF wui Commandant Bajrang Lal, senior officer bing kala khangatei akhavābingla rāzanga. Kachamnaobingli kashak kazā khamathā ngarānmi khavai Tamenglong District Administration na Midday Meal Monitoring Mobile Apps launch sāmi haira. Ngarān ngayei chili Tamenglong wui DC Dr. L Angshim Dangshwar na matuimida mobile app sokhami chi Midday Meal Scheme khami monitor sākhavaina da hānga. Headmaster bingna athum khalattawui fund khuishoklaga kashak kazā ngarān khamiwui vangla ana ringkaphā phongshok haira. Dr. L Angshim na chitheimida mobile apps kathar chiwui mangā eina Tamenglong District li Midday Meal Scheme implement kasāli yangsangmipaira da hānga. Ngarān ngayei chili Tamenglong District wui Sub-Divisional Officer bing, ZEO N Christopher Abonpou, ADC Tamenglong Chief Executive Officer Kachamthai Fagai Kangmei la rāzanga. Latluishita ajawui khamataiya pao. Makhaning demand masāla sorkarna tuishot hi tharsang khavai chān khangazek khuikā khavai kasāna phāmeira da Chief Minister phungkasā Okram Ibobina hānghaira. JAC eina Chief Minister wui alungli mayā khangarok khuirā kahai thili shimkhurna Leijongbam Abemchawui angun vākhuishok haira. Kala displace sākahaibingwui naongarāli kachichāwui shimli masakzāmirar thura jihaira. Aja pao hina kangachang sāhaira, nganāda khalei saikorali mangphameisa.